তো তিপ্রা মথা থেকে আমি প্লেয়ার। তারপরে আমাদের তো একটা ঐতিহ্য আছে, দীর্ঘ বছর আপনাদের সঙ্গে ভাই ভাই হিসাবে প্রার্থী হচ্ছে আর কি। আমার নাম রঞ্জিত দেববর্মা। আমাদের চিহ্ন হলো আনারস চিহ্ন। আনারস ব্যাংক, এই আনারস চিহ্ন। হ্যাঁ, তো আমাদের একটা ঐতিহ্য আছে, আমরা পাহাড়ি বাঙালি, এখানে আমরা দীর্ঘ বছর বসবাস করছি। আমাদের এখানে শান্তি সম্প্রীতি বজায় আছে, সেটা আমরা চাই। এবং আপনাদের এলাকার উন্নয়নে কি করতে পারে আমরা চেষ্টা করব। আমরা কখনো ক্ষমতায় আসছি না, এবার একবার ক্ষমতায় আসতে দিন, আমরা দেখবো কি করে। হ্যাঁ? দাদাকে Bugrano kebengkha kwbangma bororok, bugrano sejakha kwbangma netarok, bugrano hamya sa. Haino hai lamsogo Tipri Khorang naitongnai joto takhuk tei bukhuk songno chwng tini haino hai phai sokphai phiyokha 23-24 constitution ni Siram Thakur kami amchaio nogo nogo thangwi bwskang 2023 chongmarino batainani bagwi okhorlaijak chini o jagao borom gwnang kwtal chongmari batainani bagwi chwng khorang okhorjak borom gwnang chini Sir Ranjit bini khuktwi chwng khwnalainai bwswk vote bai kwplai wngnai ya kheba bobo hai borokni uansukmungno rwgwi chwng khwnanani o thangwi tongo. Gobon bisingtwino chwng bini khuktwi khwnalainai je bini o constitution no bobo hai je borokni tini, sir, je obo hai sal thwgwino okhorlaio ya kheba kwbangma satung rok je kok awai baibel bisingo bobo hai ma tongo o 23-24 constitution chongmari batai kunu kebengmung rok obo hai norok nukjak tamo. Abo sung jora to 24 tarikh ni kaisa kunu kebengmung kwrwi kho. Tamo hinjakai oro emon babe bo lukurok ano lamsokha, ano hamjakha. Mane ang obono belai khe proud khai ma sao, tamni hinjakai Ramchandraghat hai jagao je hothat khai pherang kokma hai khe ano candidate rimani yagulo oroni bororok hopung sapung jebabe khai kosto khlaiwi oro bubagrano jidi rinani bagwi, Tipra Mothano jidi rinani bagwi, Thansa Mothano jidi rinani bagwi je samung khlai tongo, omono nukha khe muktwi yorwi phaio. Tamni hinjakai borok jotono saimano chini thinang belai khe hamya, chwng komornani lama himwi tongmani, o jora bubagra chwngno mwthangnani bagwi, chwngni bagwi bwsa phaimani bagwi oroni lukurokbo sara Tripura rajyoni salai oroni lukurok kebo khatungjak, kebo muktwi kwlaijak bubagrani bagwi, aboni bagwi hopung sapung o Ramchandraghat ni warriors rok tini oro samung tanglai tonglaio. Tini bo phung asi siring sini nokhalaiwi bubagra ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun, Tipra Motha kwplai wngthun hwnwi slogan rilai tini bo chwng bo tabuk nokholaijak. Gama bisingo kwbangma kwrwng bodol okhorlaijak, aboni bising tile bwswk vote ni bisingo kwplai wngno hwnwi kha khai ba bisi lai thanai ADC chongmari o to second person tongo tabuk, o 2023 chongmari bobo hai rok kha khai. Oro Ramchandraghat ni kaisa laibuma tongo. O laibuma no oroni lukurok borok sob somoi kwthang nana naio, mukumu khai kwthang khai tisai tonina naio. Ang kha khlaio, thangnai ADC nirbachon o jebabe laibuma swikha, tabuk o 2023 ni chongmari o bo oro kaisa kotorma jottoni laibuma kaham swinai oroni lukurok. Ebong aboni bagwino tabuk tiyar wnglaijak. Hwnkhe chwng kha khlaio je o chini tabuk kami kami guriwi chwng bubagrani kokno pirmani bisingtwino chwng saimanwi tongo. Chwng je oro kwbangma jottoni margin kotor kwbangma manwi chwng oro jitinai hwnwi. Belai hambai khe obo hai khe chwng khwnawi mankha tini sapung choyawi chwng puilano hote paithak jora chwng norokno obo hai kheno mangpili phunugwi tongnai. Norok choyawi nai tongdi. Khorang.